Dok, teleponin bapaknya, Dok. Bapaknya telepon. Malah langsung ke klinik aja. Klinik Pulau Gebang. Yuk. Ciao, welcome back to me. Nah, sekarang gue lagi sama Aldo. Lihat sih dong, Odi. YouTube dan Nah, kita mau ngapain nih, Nyai? kita nih mau ngeprank sekarang. Ngeprank. Jadi kita mau ngeprank tongkrongannya dia nih, guys. Tongkrongan kita. Ada bapak-bapak di sini main catur ya. Betul. Ya, Do ya. Ya sebenarnya gue kesel juga gara-gara main catur nih kita nggak bisa nongkrong. Iya. Kita mau prank batuk darah namanya. Nah, ini ada di sini ada darah-darahan. Pakai apa tadi? Ini udah kayak Amer. Muka Aldo setengah loh, Dok. Cincin ini. Enggak apa-apa gue mah. Mundur aja lu biar agak santai, relax. Nah, ini skemanya nanti si Odi yang berperan sebagai eksekutor lah ya namanya lu ya. Yang batuknya nanti Odi. Iya. Nanti gua sama Aldo tim supporting aja. Support aja. Karena kita ini Pak Bos nggak boleh nih, harus support aja. Oke, nanti buat yang kepo gimana? Siap dia? Siap. Ya, nih Odi namanya, follow April Melody di Instagram gua ini, nanti follow Aldo Faros ya follow. Enggak usah gue. Nggak usah. Udah banyak followersnya guys. Iya kan? Ya. Ini mobil mahal ini Mercy ini. Batok jelas. Di kampung. Ya kan? Nanti buat yang bingung langsung aja ya, di follow semuanya. Ini kita lagi mau menuju ke ini nih, warung. Nih pakai mobil-mobil para bos nih. Aduh, jelas. Ini kita bertiga, biasa kita rame nih. Cuman tadi gue nge-prank gagal nih. Kacau. Udah panik ya. Panik tadi sempet gue juga nge-prank guys nih, merah nih makanya nih kan. Panik karena orang nggak keren, anjay. Gatot coy, gagalnya. Aduh. Menyanggin nih, udah lewat. Kita agak lama di sini Pak, biar nanti durasi panjang. Ini apa nih bunyi, Dok? Oh sih, itu kampung banget dah anjing. Gak pernah naik mobil mahal guys. Jadi gua Aldo ini apa, dia orang kaya guys. Nggak jelas. Aduh, ngomongin yang mana ya anjing? Pacarnya selebgram nih guys. Bodoh. Lihat dong mukanya Aldo kata dia. Lihat mukanya dia. Di muka lu agak maju di kampung muka gua. Aduh, baru-baru nih anjing. Ya, mari Pak. Syuting. Oke. Iya. Siap. Lu sampai anjing syuting. Jadi ini dadakan banget atau gimana nih? Dadakan banget ya. Guys, dadakan. Enggak ada skrip ya. Tapi gue yang dikorbanin Harus lah. Gue yang dikorbanin. Aduh, parah. Udah siap lu ya. Nih sebentar lagi kita akan sampai, kita lihat lokasi suasananya dulu guys habis ini, oke? Kalau di kaki meja gua aja. Iya. Pak Gusmir Rame cuy. Lumayan lah. Emak cuy. Harus ini aja kiri. Oh rame mayan. Oh no, ada 5. Kurang rame tapi cuy. 5. Kita pasti panik cuy. Ya guys, kita coba ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tuh, di luar tuh. Nanti gua kan batuk-batuk tuh. Nanti gua ngambil tangan ke bawah. Gua ambil ke bawah. Oke? Lu taruh di kaki meja tuh. Bagus mir cuy, ngamuk lagi dia. Kagak. Emang dia galak kagak kan? Slow aja. Ukurannya yang ini. Itu tangannya kotor kok. Ya, biasa. Mana? Masuk ke dalam luar. Ini. Haji. Kesini nggak Haji? Hah? Pakai sabun, kotor itu tangan. Haji nggak kesini ya? Itu tangannya kotor. Tatoan Irsal sekarang. Tato mainan tapi. Ini terang ya, Cek? Bagus.
Kenapa sih Di? Linglung amat lu. Parah ini. Ngidam dia ngidam. Ya udah, Sakit kali ini orang bego. ngidam. PA. Siapa lagi yang kesini Sal? Man, cari. Lu buruan lah, cabut. Lu ikut nggak Di? Kagak lu? Bentar lah ganti baju. Nggak tahu Pak. Batuk. Jadi pas ya. Coba telepon Aji dah Sal. Sal. Telepon Aji dah. Lu bego. Ding. Kenapa sih Odi? Di. Dalam kali ya? Mau ini ke klinik. Lap dulu tisunya Igi. Lap dulu. Gila. Sakit ya. Sakit tuh. Ding lihat nih. Kenapa lu goblok? Banyak isinya. Gue gede nah. Dok, teleponin bapaknya, Dok. Bapaknya telepon. Malah langsung ke klinik aja. Klinik Pulau Gebang. Yuk klinik yuk. Klinik Pulau Gebang aja, naik mobil gue ya. Ayo. Rumah sakit tuh. Belum dia. Biarin aja udah. Bohong. Kamu di prank. Panik semuanya. Panik. Aduh, mana. Waduh, gimana? Wah, kenapa tuh, Mak? Panik, Mak. Waduh, maaf semua ya. Maaf Ade ya. Ini buat YouTube Ade. Tidak ada manusiawinya. Iya. Gimana? Panik masih Mino ya? Hah? Enggak ya? Baru ketawa sih tadi itu dia. Siapa yang ketawa? Udah. Parah ya Maya. Waduh. Gokil. Oke guys. Berhasil. Misi sukses. Itu belum lapor Pak RT ya tuh. Oke guys, ini misi kita kali ini sekarang sukses banget ya kan? Gimana In? Aku esok kaget. Iya dong, emak sampai panik emak, ya kan? Weh, Bang Ando. Aduh ketinggalan lagi Bang Ando nih. Takut. Makanya kita udah ini, diding. Mana Diding? Panik ya. Aduh, panik banget, Kal. Kirain beneran. Aduh. Oke, keren sekali Yodi. Boleh. Gua sabi ya. Boleh. Oke, nanti kita bakal lanjut lagi ke prank kedua. Kali ini udah selesai, kita pranknya udah berhasil. Sama Odi, thank you udah lihat prank kita ya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Bye dulu. Dok. Bye dulu. Bye.